Хьан даг чуьйхьа ши хӀума тардала йиш яц, Элчано ма аьллера, Ӏалайхиссалату вассалам. И нийсхо таръян еза цу чуьйхьа, и харцо таръян еза цу чуьйхьа. И дуьне тардан деза цу чуьйхьа, нахана зулам деша, нахана хьакъ дӀа ца луша, нахаца лорхошца вон хилуша, харцдерг олуш, боьха хӀума долуш деш, зина деш, зулам, боьхалла таръян еза цу чуьйхьа, е эхарто тардан деза, дуьне дӀа а бехкина, эхарт некъ тарбан беза. Цу хӀуман шиннехара цхьа дика тардан деза. Хьо нийсхо Дала де аьллачунна тӀера дӀатаӀа волалахь нагахь санна, цхьа омранна тӀера АллахӀ могуш ду, Дала ларлойла хьо боху Дала. Дала цу аят чу хьан аьлла ду хьоьга аса. Хьо дӀатаьӀинчул тӀаьхьа ларлойла хьо боху Дала цу фитанах хьо тассар. Нийсхо дӀавоьдучу харцонах маьӀна тосу боху Дала. Цу харцонах тосу хьо хӀаллакьхилар ларлойла.